Ti'n dweud? Ti'n gwneud fideo ystod? Dyna dyfu. Ei, dyna dyfu fod ti'n gallu dweud rhywbeth i dy randawyr selog. Cwni. Gwan, beth ti'n dweud? Beth ti'n dweud? God dyfu. Na, Tosh, beth ti'n dweud? Dim byd. Dyma dymu. Daddy trio fe? Diolch. Pam ti'n offi dymu ti? Nag ti'n rhy hen nawr, bron o ddyn am mis, nag ti'n rhy hen. So, rheswm da fi pam ddyled ti cael y dymu, neu byddwn ni'n bydd y tyfys teg yn cadw e. Wel, dweud nawr. O, Ferrari, hold your peace, fan nhw'n dweud. Dim byd. Dyna dweud yr dymu. Ti ffilm o dad. Ti eisiau sio gyda? Sio gyda'r ffôn? Dim i ddweud. O'n i bad gyda. Dim i ddim yn ôl. Ffilm o'r ffilm cyntaf ti. Digwydd yn y ffilm. Debut. Ti'n dweud lot, Josh. Rili, fel mae dyna beth yw'r segment. Mae dyna beth yw'r fod paratoi'n wythnosol. Dim gwneud lot o... Dim gwneud lot o ragafeiniad, lot o waith yma fel yn paratoi ti. Dim problem i gyd yna. Ti'n pallu braidd. Dim i dweud. O, ti'n ffilm o ysgyd ti. O, hwnna yn cute. Bola dad yn mynd.